Assalamu alaikum maicáb, keén asó ze? Ar onor forisoy gán dile bála óibo. Alhamdulillah, añí bála así. Tóile añár nam óilde Kafayatullah. Tóile añí Number 1 Basic Education High School or mazé principal hísabe así. Ji maicáb, onorár zenán Number 1 Basic Education High School, Bowaling school asé, yián hon zagat mazé ze location? Añárar Number 1 Basic Education High School Bowaling yián óilde Unsikurang Camp 22, yáni ki Camp 22 buli hoó, ji, yián mazé asé. Ji. Toi maicáb, onorár eçé de añára aiyóre sailam, onoráttu aijja óilde last day entánor. Toi eçé dekí de beca beci fuain ókkol aiyóre entán de dehá zar, beci cúndor lager, macállah. Toi onorá ze fuaindóre etókkal fonná forai forai ere aiccón ze, toi onor fuaindór pray gorá dekí beci kúci laiggé ze, toi onor acá hoddúr ze fuainde ya zeddúr study gorér, eddúr loi zodi aró gorát táke sármi, mani torki óibo fán onottú hoddúr acá asé? Cúkuriya, onek beci bála sual goijjó. Tóile añárar fuainde ze ehón ehón ze niki kucíc gorér, aijja 6 din furai giyé, last din aijja añárar sugiyar mazé, entánor mazé, macállah, añárar fuainde ki beci cúndor gorí pray goijjé, ar añárar fuainde asé de híine beci cúndor gorí ki kucíc goré. Tóile muúmikká zodi e dóronor zodi kucíc zodi gorát táke hoité gele, muúmikká hítarar future or mazé zodi future ki beci bála óibo buli acá gorí. Mani zendilla niki hítarattú bana foré, zendilla mani ki daktor, mastor, endilla ki gorí bonit fare. Ji maicáb, one zeén share goijjón, ónolla beci beci cúkuriya. Maicáb, hín to añára asé Rohingya hísabe añára ehón añára dec félai aigiyói ze Bangladecót. Añára ziín bonibólla sai ze, añárar fuaindóttu ziín bonibólla monot icca ókkol asé, hín bointo zaite añárattu ki ki challenge ókkol ehón face gorá forer bortoman? Añárattu muúmikká ze boniyum, hín boni zaite añárattu ehón ehón ki challenge face gorá forer ze, hás gorí fotome zodi hoiyé hoité gele añárattu ekkán fonná foraibólla cúndor mik ekkán ki nai, zaga nai. Zaga nai. Zaga loiyóre ekkán añára ki gorí problem face gorí. Ji. Ar añárattu material nai. Ziín ki saisa mana, ziín ki asé, fuain boibolla kum asé, fuaindólla, fuaindór ki ókkol ki fonná foré de, ziín ki material ókkol asé, híinolla añárattu ki ekটু problem ki gorí añára face gorí. Ji. Toi maicáb, arekkán sual óilde, onorár ehón, onorá ki soón? Sailé onorár fuaindólla beggúnolla cúbida óibolla onorá ekkán dóro ziín ar bairor manúic asé, añárar bidecót manúic asé, ar añárar eçé somazot añárar Rohingya kempot asé, onorá taráttu ki help soón? Añára mani ki, añárar ziín ki iskuliya fuain ókkol asé, ziín ki añárar Rohingyar ki ókkol gura gura fuain ókkol asé, hítarar elómore torki óibolla zodi fotome zodi sai hoité gele, añára zetará niki mastor ókkol asé, añára mastor ókkol ek torfiya kucíc goille honó ham ói no faribo. Tóile añára mastor ókkolor fúañti ziín ki fuaindór miba ókkol ziín ki asé, ji, ítara zodi añárar ki ehón ehón ki gorér, wai wai kuñi gorér, muúmikká zodi continuously zodi añárar ki goríle modot gorér hoité gele, ji, ki óibo, bála óibo. Ar yar baade ziín ki añárar bairor decor mazé ziín ki añárar ki ókkol asé, leader ókkol asé, ítara zodi añárar zeddúr fare heddúr zodi añárar ki goré support goré, zeddúr fare heddúr goré, ape goré modot goré hoité gele, tóile ki añárar ziín ki fuain ókkol asé, fuain inor ki elómot torki óibolla buli añára muúmikká ki gorí, buli ki gorí, acá gorí torki gorí, buli añára ki gorí, acá gorí. Ji. Toi maicáb, beca beci cúkuriya, one besto time mazé añáre cómoi diyo, ar kessú sual sailé goijjó, one bála gorí juab diyo. Ónolla beca beci cúkuriya hás gorí. Toi acá gorí añárar ziín eçé fuain fonná forer, tarár kucíc dekí, tarár sualor juab diya, pray gorá dekí beca beci kúci lage. Tará ya zeddúr skill tará develop óiye, sármettú tará zodi cesta gorát táke aró beci óibo buli dehá zar. Onorár ettefaki, onorár ze fuaindór ekkán discipline, fuaindór routine dekí beci kúci lage. Toi sármettú aró tará yó beci torki óibo buli acá gorí. Toi cómoi diya ónolla beca beci cúkuriya maicáb. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.